Эйэлээх олох туһугар олохторун толук биэрбит, сиик буолан симэлийбиттэрэ, күдэн буолан көппүттэрэ күн баччатыгар диэри биллибэккэ сылдьар, сураҕа суох сүппүт буойун уолаттар сырдык ааттарыгар сүгүрүйэр бу мэҥэ өйдөбүнньүк кинилэри тапталлаах Таатталарыгар төнүннэрбит курдук ылынныбыт. Үөһэттэн көрдөххө, биэс харахтаах харысхал бэлиэ ойуута тахсан кэлэр бу дьоһун тутуу 431 сураҕа суох сүппүтүнэн ааҕыллар дьоммут ааттарын үйэтитэр. Биэс сыллаах ирдэһии үлэ түмүгүнэн 212 киһи дьылҕата чопчуламмыт. Онно наһаа улахан хамаанда үлэлээбитэ. Изабелла Александровна Сивцева салалтатынан субуотунньук быһыытынан тэрилтэлэргэ барытыгар үллэрэн биспиппит. Онно интернетинэн ити библиотека Анна Константиновна Бүлүкүнэлээх хамаандалара көмөлөһөн интернеттэн через сайттар аһылланнар наһаа элбэх киһи көһүннэ ити. Бу сураҕа суох сүппүт саллааттарга сүргүрүйэр сирбит суох бачча улахан болуоссакка миэстэ баар буолуон баҕарабыт диэн элбэх этии киирбитин түмүгэр маннык толкуйтаххан кэлбитэ. Кэнники чахчынан Тааттаттан барыта 1950 киһи сэриигэ ыҥырыллан барбыт. Кинилэр истэригэр Бараһыылап холкуостан ини-бии Петровтар. Кыра уолаттар Михаил Гаврил кыайыы көтөллөөх төннөн кэлбит буоллахтарына, убайдара Александр бу күҥҥэ диэри сураҕа суох сүппүтүнэн ааҕыллар. Киниттэн хаалбыт икки оҕо уруута, ыччата бу аҥы халлаан анныгар охтубут, туох да суруга бэлиэтэ суох хараллыбыт саллаакка сүгүрүйэр пааматынньыкка эһэбитигэр курдук кэлиэхпит дэһэллэр. Ржев куоракка кимэн кииригэ онно кими Уранаев Иннокентий Михайловы көрсүбүт этэ. Мына була ол көрсөн баран дорооболоһон баран Лэгэнтэй бу эһириттэн киһи тыыннаах ордон кэлэрин өйүм хоппото диэн эппит этэ. Оттон бу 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 памятникка оттон кэлэн сүгүрүйүөхпүт, мантан оҕолор оҕолоро баарбыт. Сүрэх эймэһийэр харах ууланар бу улуу күҥҥэ ахтылҕан ардаҕа санньыардаах халлаантан бэлиэ курдук үрдүбүтүнэн хаас үөрэ көтөн ааста. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.